Няни хийирар, гьуьрметлу юлдашар. Чаз и фикирар ава, и чи мукьварал кьиле тухузвай Шарвили лезгийрин игитвилин эпосдикай са шумуд ихьтин гаф лугьуда. Сад лагьайди, а эпос вуч я, а эпос мус арадал атайди я, адан мана-метлеб вуч я лугьудай ихьтин суалар чаз ихьтин гьалтай, рахадай чкайрални гузва. За са гаф лугьуз кӀанзава, и эпосдин, чи лезги Шарвили эпосдин дувулар агъзур йисарин деринра авайди я. Има фольклордин, чи халкьдин лап чӀехи гуьмбет я, чӀехи ихьтин эсер я, произведение я. Ахпа кьвед лагьайди, идахъ, идан метлеб вуч лагьайтӀа, ада чи халкь къадим халкь тирди, чаз чӀехи культура авайди, чӀехи фольклор авайди, гьа и кӀвалах къалурзава. Шарвили эпосдикай гзаф инсанри ихтилатар авунвайди я, къени хъийизма, къенлай кьулухъни зи фикирдалди хъийида. Шарвили эпосдикай сифте фикирар лагьайди я чи анра, ихьтин вичин кхьенвай ктабра, эсерра, ихтилатра, газетрин макъалайра Александр Назаревич лугьудай урусрин, амма ихьтин фольклор ахтармишзавай инсан, алим, гьам чи атана, Ахцегь яшамиш хьана, гьадан материалар кӀватӀдайла, гьадаз акуна хьи, и Шарвилидикай жуьреба-жуьре манияр, риваятар, хкетар авайди, гьада гьа чӀавуз, гьада кхьейди я лезги халкьдиз чӀехи эпос ава, гьам кӀватӀна кӀанда, гьам халкьдин арада раиж авуна кӀанда лагьана. Чи фольклорист тир Агъалар Гьажиева 1941 лагьай йисуз акъатай вичин лезгийрин фольклор ктабда Шарвилидикай сифте риваят гайиди я. Гьа и риваят, гьа за инал винидихъ тӀвар кьур Александр Назаревича урус чӀалаз таржума авуна, элкъуьрна, гьа и риваят урус чӀалалдини гьа и ктабда ганва ва и ктабда эхирда гьакӀни Назаревича и Шарвилидикай вичиз Ахцегьра хуьре яшамиш жедайла, фольклордин эсеррихъ къекъведайла жагъай ихьтин бязи маса риваятрикай, махарикай, гьабурукайни гзаф малуматар ганва халкьдиз. Кьвед лагьай заз лугьуз кӀанзава, и Шарвили эпос лезгийрихъ авайди Дагъустандин чӀехи алимрикай, тарихчийрикай сад тир Расул Магомедовани вичин Дагъустандин риваятар ва гьакъикъат лугьудай ктабда, гьадани Ахцегьрин хуьре и материалар кӀватӀдайла вичин ктабдиз, гьадани гзаф ихьтин абур кӀватӀна Шарвилидикай малуматар, ва а ктабда гьада кхьенва лезгийрихъ чӀехи эпос авайди, Шарвили лугьудай, гьабур кӀватӀ тавунвайди, гьабур системада къайдада тун тавунвайди, ва ада вичин ктабда эвер гузва лезги халкьдихъ, лезги халкьдиз, гьабур кӀватӀун паталди, гьабур къайдада тун паталди ва и эсердал чан гъун гьам халкьдиз раижарун паталди. Гьа и кӀвалахни, амма вуч лезги ам тушир, алим тушир, ам яз вуч дарги кас тир, гьадани эвер гузва ам кӀватӀун паталди. Дугъриданни, гьакьван чӀавалдини, гьадалай гуьгъуьнизни гзаф инсанар, чи алимар, чи фольклордал, литературадал машгъул хьанвай инсанар Шарвилидин эсер кӀватӀунал, гьадакай риваятар кӀватӀунал гзафбур машгъул хьана. Абурун, гьелбетда, тӀварар кьуна чарасуз я, за винидихъ лагьайвал, Агъалар Гьажиев, адалай гуьгъуьниз къачуртӀа, Айбике Гъаниева гзаф зегьмет чӀугунвайди я. Айбике Гъаниевади лезги абурун Ахцегь вичин вуч, Ахцегьай бине, гьада Ахцегьра, Ахцегь нугъатдалди кхьена, Ахцегь халкьдивай, инсанривай кӀватӀнавай 30-далай артух гьадан гьунарар, Шарвилидин гьунарар лугьуз, гьабур эсерар гьадакай, Шарвилидикай кӀватӀна ва гьабур кьилдин лезгийрин фольклор ктабда акъудна ада. Мад заз лугьуз кӀанзава, Гажи Гусейнович Гашарова, Гашарован зегьмет чӀугуна вичин акъатай лезгийрин къагьриманвилин манияр лугьудай ктабда Шарвилидикай хейлин материалар ганва. И кӀвалахни чна лагьана кӀанда. Мад чна лагьана кӀанда, и кӀвалахдал машгъул хьайи ксар Ибрагьим Гьуьсейнов, чи ватанэгьли, машгъул хьайиди Шарвилидикай абур кӀватӀиз, материалар кӀватӀиз ва гьабурун бинедаллаз 60 лагьай йисарин сифте кьиляй Ада Шарвили лугьудай вичин поэма кхьейди я, ам урус чӀалаз таржума авуна акъудайди я. Байрам Селимов Ризван, Забит Ризванов, и кӀвалахрал машгъул хьана, Азербайжандин ва Дагъустандин хуьрерай чпи кӀватӀай Шарвилидикай материалрин бинедаллаз абуру туькӀуьрна 20 кьиликай ибарат тир Шарвили лугьудай литературадин версия и чи адан, эпосдин. Исятда чи гъиле авай, акъуднавай урус чӀалалдини, лезги чӀалалдини, урус чӀалалдини ктаб, гьа и литературный версия Забит Ризвановани Байрам Селимова арадал гъанва, кхьин хъувунва, туькӀуьр хъувунва. А ихьтин кӀвалах, ихьтин абуру, писателри, шаирри туькӀуьр хъувуна акъудун, им са чи халкьдиз хас кӀвалах туш, са чи эпосдиз хас кӀвалах туш, гзаф эпосриз хас кӀвалах я. Гьабурни сифте сивин, абурун яратмишунрин эсерар яз хьайибур, абур ахпа литературадалди ихьтин гъавурда авай чеб и кӀвалах инсанри туькӀуьр хъувуна акъуднавайди я. Чи гъиле авай ктаб гьам я. Заз гьадалай гуьгъуьниз лугьуз кӀанзава, амма илимдин бинедаллаз гьа и эпос ахтармишунал Агьед Гаджимурадович Агаев машгъул хьайиди я. Чна инал винидихъ галайвал Гаджи Гусейнович Гашаров, Айбике Гъаниева, Фируза Вагабова ва масабур и кӀвалахдал машгъул хьана. Шад ийидай мад са кар ава, гьа и ктабар акъатайдалай гуьгъуьниз, и риваятар акъатайдалай гуьгъуьниз, и кӀвалах акьалтӀарнач абуру, и абур кӀватӀ хъувун, материалар кӀватӀ хъувун, Шарвилидикай манияр, риваятар, гьунарар, гьа кӀвалах давамар хъувуна. Кьилди къачуртӀа, Дашдемир Шерифалиев мукьварал, амма 2010 лагьай йисуз ктаб акъудна Шарвилидикай, гьана гзаф марагълу, интересный ихьтин фактар, материалар ава гьадаз талукь тир Шарвилидиз. Ва и мукьварал Москвада акъатай Дагъустандин фольклордин Гуьмбетрин сиягь лугьудай 20 томдикай ибарат тир ктабда чи, амма жегьил алим Аида Руслановна Гашаровадин редакциядик кваз Шарвилидикай муьжуьд сюжет гьатнава. Имни гьелбетда пара шад ийидай кӀвалах я, ида къалурзава Шарвилидикай материалар кӀватӀун, Шарвилидин эсер кӀватӀ хъувун давам жезвайди ва къенлай кьулухъни давам хъжедайди. Заз мад лугьуз кӀанзава, ихьтин суалар къвезва бязи, адакай вуч метлеб ава лугьуз Шарвилидикай. Эпос авай халкь, има тарихда чӀехи, ам хьайи, тарих хьайи, гзаф къадим тарих авай халкь лагьай сад лагьайди им са лишан я. Ихьтин эпосар авай халкьар гзаф авай туш, кьилди къачуртӀа чна инал, ну, эрменийриз ава, амма къадим халкь я, гьадаз Давид Сасунский лугьудай эпос ава, гуржийриз ава Сказание об Амиране, кьилди къачур чна осетинриз Нартрикай ам ава, урусриз ава былины лугьуз, амма къачуртӀа Манас ава киргизриз, инал алай чи калмыкриз ава Жангар лугьудай, ва маса-маса ихьтин халкьариз ава, амма вири халкьариз авай туш. Гьа ибурун жергеда эпос авай халкьарин чи халкьни хьун, им заз чиз дамах жедай кӀвалах я, чна кардал гьавиляй дамах ийин ийизва. Кьвед лагьай ихьтин месэла заз инал лугьуз кӀанзавай сад я, има бязи суалар къвезва Шарвили тарихда хьайи кас яни тушни лугьудай. Сад лагьайди, заз чиз и суал гьа и къайдада ачухдиз эцигун дуьз месэла туш. Вучиз лагьайтӀа Шарвили сад лагьайди фольклорный эсердин игит я. Игит я. Гьама тарихда хьайи кас я, я лагьайтӀа чна исятда чун са патахъай батӀул жезва. Вучиз лагьайтӀа кьван чна ана къалурнавайдакай, амукьнавай чаз риваятра Лукулахъ галаз тухвай женгер, Лукул сад лагьай виш йис чи эрадал къведалди яшамиш хьайи римвийрин, ам сардар я, полководец я, ва гьана мад чаз Шарвилидикай гьалтзава риваятар, Надир шагьдин кьушунрихъ галаз женгер тухвай. Надир шагь 18 лагьай виш йисуз майдандиз акъатай Иранрин сардар тир, гьадахъ галаз тухвай женгерикай рахазва ана. Фикир гайила, 100 йис чи эрадал къведалди им 18 лагьай виш йис, им и кӀвалахрихъ галаз алакъалу хьанвай игит, им тарихда хьайи кас я лугьун, им дуьз жезвач. А муькуь патахъай къачуртӀа, гьелбетда, виликдай гьахьтин са кас хьанва, са кас хьанва. Гьада чи халкь паталди, халкьдин азадвал патал женгер чӀугуна, халкьдиз и кӀвалахар хьана, хъсан акуна, халкьди адакай манияр туькӀуьриз башламишна, ва къвез-къвез гьа манийриз махарин тав яна, гьадахъ хьайи кӀвалахрихъ галаз тахьай кӀвалахарни гьадаз ам ийиз кхьиз, гьадакай кхьиз ихьтин эсер арадал атанвайди. Им, гьелбетда, фольклордин эсерриз хас кӀвалах я, сивин яратмишунриз, вучиз лагьайтӀа ам са касди сифте са вуч ятӀани кхьена, масабурун сиверай сивериз физ, чпин са вуч ятӀани гьарда гилиг хъийиз, эхирда адакай исятда гьа чаз чи гъиле гьатнавай хьтин Шарвили эпос арадал атана. ГьакӀ хьайила, халкьдин интересар хвейи, халкьдин игьтияжар ам авур таъминарай, халкьдиз азадвал патал халкьдин зегьмет чӀугур, женгер чӀугур са кас, тӀвар ам Шарвили я, туш, чидач, гьам ада девир, куьгьне дегь девирра хьана, ва гьа касдикай туькӀуьрай манияр къвез-къвез ихьтин къенин чаз чи гъиле авай эпосда къалурнавай хьтин махарин тав янавай риваятриз, гьунарриз элкъвена, и кӀвалахни чна лугьун герек. Кьвед лагьайди, заз лугьуз кӀанзава, чна цӀинин йисуз и Шарвилин суварин 20 лагьай юбилейдин сувар кьиле тухуда къадим Ахцегьрин хуьре. Им акӀ лагьай гаф туш, Шарвилидин сувар анжах и са 20 йисуз тухузвайди лагьана. Чи гъиле гьатнава, амма немс чӀалалди кхьенвай Нина Рот лугьудай Ахцегьрин комендантдин руш тир, 1848 лагьай йисуз вичин бубадал кьил чӀугваз Ахцегьиз атайла, гьада немс чӀалал кхьенвай ктаб ава, «Воспоминания девы гор». Гьа ктабда къалурнава хьи, гьа вахтунда, 1848 лагьай йисуз, Ахцегьа тухузвай ихьтин суварар, мярекатар, гьана пагьливанар къугъвазвай, гьана кьуршахар кьадайбур, къванер хкаждайбур, балкӀанралди чамарар ийидай инсанар ва гьана гъалиб хьайибуруз Шарвили лугьудай тӀвар гузвай. Гьа ктабда гьакӀ кхьенва. Им акӀ лагьай гаф я хьи, и суварин тарихни анжах са чна исятда тухуз башламишнавай 20 йис туш, и суварин тарихни лап атӀа дегь девирра, куьгьне девирра авайди, гьанлай кьулухъ, гьадалай гуьгъуьниз гьабур чи халкьди тухузвай тир. И кӀвалахни чаз виридаз чир хьана кӀанда, и кӀвалах чаз и ктабда аквазва. Мад заз са гаф лугьуз кӀанзава, и адакай, и суварикай рахайла, и сувар исятда къачурла чна лезгийри, чи халкьди, жемятди виридалай гурлудаказ тухузвай сувариз элкъвенва. Сифте яз и сувар 2000 лагьай йисуз кьиле тухвайди я, оргкомитет тешкилна, председатель чи, амма Имам Замудинович Яралиев акъвазна, гьа чӀавуз тухвайди сифтегьан сувар, а сувар лап гурлудаказ фена, халкьдиз бегенмиш хьана, гзаф инсанри иштиракна, ва лугьун герек я, неинки са чи Дагъустанда авай, Азербайжан патай, Къазахстандай, Россиядин субъектрай ва маса шегьеррай гзаф дагъустанвияр, неинки са лезгияр, дагъустанвияр и суварихъ хквез, и суварал шадвал ийиз, чпин хизанарни галаз и 20 йисан къене гзафбур хъфена. Мад заз и са гаф лугьуз кӀанзава, и сувар чи халкь, неинки са чи лезги халкь, гьакӀ чи Дагъустандин, Кьиблепатан Дагъустандин халкьар сад-садав агудзавай суваризни элкъвена. Вучиз лагьайтӀа и суварик неинки са ихьтин чи асил лезгияр, гьакӀ чи стхаяр тир Табасаран районри, Агъул районди, Рутул районди, Дербент районди, Огни шегьерди, Дербент шегьерди, Дахадаев районди, Кайтаг районди ва масабуруни иштиракзава. Ида къалурзава хьи, им са неинки са чи лезгийрин, амма сувар я. ГьакӀа ам сувариз элкъвена чи Кьиблепатан Дагъустандин маса ихьтин, адазни, халкьарин суваризни, идални чна дамах авун кӀанзава, чна дамах ийин ийизва. Мад заз са гаф лугьуз кӀанзава и суварикай рахайла, и 20 йисан къене, и сувар кьиле тухузвай къене, са йисни хьанвай туш, и бязи ихьтин и сувариз кьецӀ гуз, басхас гуз алахънавай инсанар авачир. Яни абур гьар жуьреда ачухдиз лугьун тийиз, кӀаникай ихьтин кӀвалах тухуз, гьабур и сувариз кьецӀ гуз алахънава, Гьа алахъ хъийини хъийизма. ГьакӀ ятӀани, гьа и татугайриз са куьнизни килиг тавуна, сувар гьар йисуз гурлудаказ кьиле фена, ва къенлай кьулухъни за умуд кутазва фин ийида. Иллаки гурлудаказ и сувар кьиле фида и цӀинин йисуз, вучиз лагьайтӀа им чи юбилейдин 20 лагьай сувар я. Заз инал лугьуз кӀанзава, сувар Ахцегьрин хуьре кьиле физватӀани, чӀехи гьазурвилер и сувариз чи райондини аквазвайди гьар йисуз. Сад лагьайди, 2000, 3000 кас чи районда гуьгьуьллудаказ чпин хушуналди и суварик физ иштиракзава. Кьвед лагьайди, и суварин атрибутикадин абур месэлаяр республикадин оргкомитетди, Имам Замудинович Яралиев кьиле авай, гьада чи аниз, чи райондални ганвай тапшуругъар авайди. Гьелбетда, сувар чӀехиди я, сувар чӀехи, халкьдин чӀехи сувар я, идаз са райондикай гьазурвал акуна жедай туш, гьакӀ хьайила вири районри чпин къуьн кутуна, и сувариз гьазурвал аквазвайди, сувар кьиле тухузва. Мадни заз са ихтилат ийиз кӀанзава, и суварик ийизвай абур харжар, и сувариз иллаки гузвай инсанриз ихьтин тафаватлу хьайи чпин гьунарралди, алакьунралди, гьар йисуз ругуд касдиз, вад-ругуд касдиз гузвайди абур премияр, и абур вири харжар, вири харжар, саки вири харжар ийизвайди я Имам Замудиновичан и Умуд лугьудай фондуни. Умуд лугьудай фондуни. ГьакӀ хьайила чна и фондуниз, фондунин регьбердиз и кӀвалах рикӀел гъайи башламиша, чи халкьдин патай виридаз чухсагъул лагьана кӀанда, бас хас гуз, и суварикай кьил къакъажиз, ихьтин кӀвалахар ийизвайбуруз чна дуьз чи халкьди къимет гунна авуна кӀанда, гунни ийин ийизва, гунни ийин ийизва. Чна и цӀинин йисузни и жезвай сувариз хъсан гьазурвилер аквазва. Чна сад лагьайди чи райондин майдан тешкилда хъсандаказ. И майдандал чна ам пуд фотовыставка жеда талукьарнавай и Шарвилидин сувариз, выставкаярни къачуртӀа, «Праздник лезгинского героического эпоса Шарвили год за годом», яни им и юбилейдиз талукьарнавай выставка жеда, 20 йисан къене суварилай суваралди гьана янавай абур шикилар. Кьвед лагьайди, чна «Лики праздника Шарвили» лагьана чӀехи выставка гьазурзава шикилрин. Ани гьа 20 йисан къене хьайи сувари хъсан-хъсан ихьтин кьетӀен, тижлу ихьтин шикилар ибур къалурдайвал. Выставкаяр жеда чи анал майдандал, мастер-классар жеда, гичинар гьазуруна, рукоделиедай гамар хьуруна, маса ихьтин-ихьтин гьар жуьреба-жуьре. Ахпа чи майдандал жеда ихьтин чи халкьдин милли кухнядин, цӀун-кӀвалин хуьрекар къалурдай ихьтин выставка жеда. Инал жеда конкурсар, конкурс, и лезги кьуьлуьнин конкурс жеда. Ада куьгьне девирда гьикӀ ийизвайтӀа халкьдин национальный ихьтин милли формани алаз, чна ихьтинбурни тухуда. Чаз виридаз малум я, ана и суварик конкурс тухузвайди майданрин, ни майдан хъсан хьайитӀа, гьабуруз чкаяр гуз, сад лагьай чка кьур майдандиз 60 000 манат, кьвед лагьай чка кьурбуруз 50 000 манат, пуд лагьай чка кьурбуруз 40 000 манат. ГьакӀ хьайила, чнани ина ихьтин чи и конкурсда лайих тир чка кьаз чунни алахъда. Эхиримжиди яз лугьуз кӀанзава, сувар кьиле фида 29 лагьай июндиз. И сувариз чи райондай физвай делегация сятдин 7-даз кӀватӀ жеда ЦӀийи Мамрач лугьудай Сулейман бубадин гуьмбет алай, анал гъвечӀи ихьтин майдандал, гьанал кӀватӀ хьана, гьанал ихьтин машинар вири чи ана физвай автотранспорт жергеда аваз, милициядин работникрин гьабурун гуьзчивилик кваз чун автотешкиллувилелди экъечӀна Ахцегьрин хуьруьз фида ва чна гьа и суварик иштиракда. Чна квез виридаз и суварик атун, иштирак авун виридаз теклифзава. Сагърай.